Kigeme ntiyari yabonye yuko ico kirago gikeneye kwinjira mu nzu. Musaza ndi wagiye kurondera? Ewe, nagiye Kigali, wari ngaho muhira. Niho narindi. Turondere uronka, Imana ikuzigame. Yego shakiye, nawe usigara amahoro. Wirigwe neza. Urakoze cyane shakiye. Sawa. Bye. Bye. Mbega basha, ko musaza wanje nzi ari umuntu yihoreye cyane, ubwo ntiyoba yibaza ahantu uhora n'amafaranga yo kwama ndamusumira umuceri n'ubushaza muri ino minsi yirira? Mbega hoho urya muhungu atanguye kumenyereza amahera muri ino minsi, ntibizohava bititira umubano wanje na musazanje? Bino bintu je ndabona nkwiye kubivamwo kweri. Kajya gahungu nani kuntu gakora nk'akazi katariye, nenga ayibaza ko yaje gutora amahera nga we wewe nyene ngo aha wewe wica amatwi. Wewe ko ukora nk'uwajya atariye, umenga ntiwajya ku kazi. We uriko urahagarara, ubona ari umwanya wo guhagarara? Tora amabuye ngaho. Ndiko ndakora. Hereza amabuye hariya. Uriko urakora abandi nuko bakora. Wewe uriko tora ayo n'amabuye, uriko uratwara. Terura amabuye ngaha. Aya tutayaterura rero, terura iryo nyene uraba nk'uko umenga. Baza rero ngo tuyabahemba mutayakora. We terura iryo nyene, we waje utariye cane. Twara amabuye hariya. Bose mugabo irarimye bo. Riremye gute? Amahera yo tubaha wibaza ngo twe tuyatora hasi? Reka ntware iryo rito. Twara iryo nyene, kutumva mbika we, canke ndakwirukane. We shaka ngo nyarako utora amabuye ngaho, ko uhagarara ngaho n'ibiki? Erega waje ku kazi, ntiwaje kwicara. We tora amabuye ngaho. We ivyo bintu vyo guhagarara, erega waje mu kazi, ntiwaje kwicara. Ariko bose ndiko ndakora no kuri. Uriko urakora, tora amabuye utware hariya. Uriko ukora iki wewe? Ngaza ngo amahera tubahemba rero nawe dutora. Tora iryo nyene, uriko urarengana. Abakozi twararu. Terura iryo nyene. We muza mu kazi mudashoboye. Bose. We twara amabuye wewe. Navyo ushobora no kwenda gusa. Ntabyo ushobora none? Nanjye We gutera amatafari. We amatafari atera abandi, we twara amabuye. Navyo ushobora no kwenda gusa. Wewe rero waje mu kazi udashoboye. Nari nariye bose. Wewe urabona, ntubona we ko nje waheze we aka kazi nta saki wawe, we uraja kurondera kandi. Oya boss, ukubona no kumuka boss. Ukumuka. Nkabonye hari nyine nguma nterera amatafari cyane, ndabikora neza. Oya, wewe aka kazi kandi utagahevye urashobora no kugapfira. Murabona aha n'akazi k'inguvu gasaba inguvu nyinshi. Oya, je ndabishoboye boss, je ndabishoboye no kukwima. Ibuye nkiri utanarishobora we mufundi ngo hano. Nyaruka umuhungu. Yego. Ejo ntaze mpondere mu ishantezi, sindamukeneye. Ejo? Ejo ntaze, sinzomubona. Ejo rero urumva wa muhungu, urabyumva, ejo naje rero urabona ukuntu utakora akazi unyarutse, ati sindagukeneye. Boss, muzavuga. Ejo ntuzitonde ngaho, uzorondera ahandi. Ndagusabye ikigongwe. Oya, nta kigongwe mu kazi. Aho mu Nukuri ndagusabye ikigongwe, kano kazi ndiko ndakora niko kamfashije gutunga mushikanje. None utagashobora agashamba no gukora iki nawe? Nukuri nakoze mushikanje ntiyorya boss, ndagusabye ikigongwe, nukuri ndagukomeye amashi, ntunyirukane, ndeka nkora akazi. Uzorondera kandi. Oya, ndeka nkora, ndagusabye ikigongwe boss, ndeka nkora akazi, nukuri ndagusabye ikigongwe. Oya, ndagusabye ikigongwe boss, nukuri ndeka nkora akazi, nukuri ndagusabye imbabazi, ndagusabye ikigongwe. Aka kazi niko kantunze boss, ndagusabye nkora akazi, nukuri kwimana. Sawa. Nagaritse ko maze iminsi utaha ariko si kuryama tukamvugisha no kubera. Ntugakige none ubona yuko mba ndushe kandi mba nkeneye kuruhuka nyene kugira ngo mbone ukuntu gusubira mu kibanza. None ko mbona umaze iminsi ugenda ugenda mu gitondo ukagaruka ku mugoroba, uba uri gukora ibi? Kigihe nawe urasayisha none wewe ni mpaka umenye n'ivyo mba ngiye gukora, niyo mba ngiye hose ndakubarira. None nk'ubu nahora ntunakamaza musaza wawe ariko navuga ko ukora ibyo, ko mbona ugenda nkabona ugaruka. We nawe ni hatari, oya, nta na kimwe, nta na kimwe shakiye. Yambarira ikintu uba ugiye gukora, none uba ugiye gukora ibiki? None kigihe mba ngiye gutembera, iyo nagiye gutembera nkahura n'Imana, Imana ikanyiyereka, Imana ikampa ico yategerezwa kumpa, ati ndakizana hama tukabaho. None ubona ko mw'iyi minsi umenga urabayeho nawe. None aha rero nanje noza ndaja gutembera, noca nza ndaronka ibivyo bijumbu nza nzanye? Nimba uba wasenze neza Imana ikakumva, yoca ikwiyereka nkuko nanjye nyiyereka. Nje ndasengasha. Wowe urasenga. Oya, gusa je nshaka kumenyeshe neza ikintu ukora. Urazi rero ndakubwire gakiye, urabizi ko uri mushikanje kandi urabizi ko dukundana. Cyane rwose, ivyo vyo ndavyemera 100%. Rero sinoguhisha, burya jewe nkora akazi k'ikiyede. Bizo ikiyede? Ikiyede, none mvuze nabi none? Oya, ntuvuze nawe. None ikiyede uragishobora nurabona ubuzima bwo muri ino minsi? Babiza ndakubwire ikigero, burya kuba kuri ino si si ukwirera ibintu byo kuyayata. Urumva, kuba kuri ino si si ukuyayata, kuba kuri ino si ni ukugira effort zo kurondera ubuzima uko bimeze kose, uko byogenda kose, ukabaho uzi ko utegerezwa gukora kugira ngo ube. Nico gituma nanjye sinokubwira ngo ndagashobora, mbe ndagerageza. Bizo ni ukuri, je sindavyemeye ko bakora ikiyede. Je ndavye ubuzima turimwo, n'ukuri seshuza havugwayo muri ico kiyede. Mbe ndakubaze, kiya kijumbu urya na kirya giharagurya, ntagiye gukora agashaka yigemeye, woca ugikura hehe? None agasha bizo, ntiworondera akandi kazi ukora atari ikiyede? Rega ikiyede gisaba inguvu nyinshi. Rero ndonderera, rero ndonderera nawe basi wewe nimba ufise aho ugakura. Jewe ivyo nabonye binyorohera nico kere, kandi ndashima Imana kuko biramfasha. Reka shaka igeme kirondera ubuzima, burya ubuzima buragoye. Urabona ko ntitwagiriwe amahirwe yo kubandanya dufise abavyeyi, rero biradusaba kugira ubwenge, biradusaba gukora kugira ngo bikunde twibesheho n'ejo canke hirya y'ejo twame turonyene twibeshaho, sivyo? Je n'ukuri sindavyemeye. Ziraja gukora, ariko je sindavyemeye, ndabona ko uzotera n'agatwe. Tegerezwa kuvyemera shaka igeme wanje, sivyo? Reka rero ahubwo urabona n'amasaha yo gusubira ku kazi arageze, reka ngende, we turaza gusubira, sivyo? Nawe uraza aho ushobora usubiyeyo utaha. Ndabishobora shaka igeme, none kizima nakubonye. Kandi nkabona uri muzima, ibisigaye nahaze ngaha vyaheze, kandi bayo turasubira. Aho turaza gusubira. Wumvise? Sawa. Mana, umupira wanjye niyambaye, urabona cari nawugusiga. Oya, twara nawe nkeneye. Sha, uyu munsi rero ho naje niteguye yuko uza kumpa yanyishu, kandi nizere ko ari nziza cyane. Bana, iminsi yaciye ndayirindiriye ni myinshi, uno munsi nizeye yuko uza kuyimpa. Yuko umenga sihuri we nturi ngaha, uri mu byiyumviro byinshi, uriko uriyumviriye. Ihondi kwera. Nariko nakubwira ati uno munsi naje niteguye kuza kumpa yanyishu, kandi nizeye ko kuza kumpa nziza. Mburiza wa muhungu wenda kubwira. Naje ndi umuntu. Kugukunda no gukunda. Rero naje ndagukunda. Umviriza ndakubwira. Ariko nibutse urukundo dukundana na musaza wanje, ndabona ko ibintu atabizatugeza. Ahubwo je ndanagiye. We umviriza, erega musaza wawe mukundana urukundo rw'umuryango nyine nk'uko muvukana, ariko nanjye urazi urukundo ndagukunda si rw'abavukana canke Oya. rw'abasangiye amaraso. Oya, nzokurondera ndakubwira niyambwira We, umviriza, ndagusabye, ni ukuri ndagusabye, ntusige muri ibi bihe. Bana, simeze nabi, ni ukuri ntagufise sinobaho, sinumva ko nuba ntagufise. Niyo mukobwa mwiza nigeze mbona mu buzima bwanjye, ndagusabye n'ukuri unyemerera. Sabwe da. Ndakwinginze uzoguma ukundana na musaza wawe, kandi ntazogire ubuhungu bundi wirukanka inyuma utuma ushobora guteshuka isezerano rya musaza wawe. Ndagusabye, kandi uzobikoze n'Imana izobigufashamo. Umwana wanjye, aho nzoba ndi nzoguma nezerewe. Nega da, aho mutubwira ngo urukundo, je na musaza wanje ntubona ko dukundana by'ukuri? Ndabibona mwana wanjye, mugabo hari igihe ushobora gutirimuka ugaca usanga utangiye kwirukanka inyuma y'ubuhungu, ugaca usanga urukundo ruratitutse kwa musaza wawe ukamwibagira. Ndakwinginze rero mwana wanje, nzoguma mpezagirwa n'umuhezagiro wanyu mbonye mugumye mukundanye. Aho nzoba ndi hose nzoba nezerewe. N'ukuri daba amahoro, urukundo rwanjye na musaza wanjye sinibazi kuzoza kirutandukana, nkamba nazondukira musaza wanje. Nanjye mwana wanjye, mukabandanya mukundana, nzoguma mbasengera ku Mana kugira ngo Imana ibahezagire cyane, ibintu bigende neza, mugire amahoro mwana wanjye. Akoze muvyeyi wacu, turagukunda na twebwe. Nanjye ndabakunda abana banjye. Twe turagukunda. Turi kumwe birampimbara cyane, ndaryoherwa ukuntu nyitaho, ukuntu mba hafi, numva ata kintu kizoza gisimbura urukundo ndagukunda. Ariko gakigeye ari wewe uratambuye, none urankunda, uraryoherwa umbona, wama wabimbwiye none. Cyane kweri, nukuri nje ndagukunda ko nta kintu mbona kizoza gitandukanye kidutandukanye. None jewe ngoma ndakubaze, utegerezwa kunkunda rega, kandi nanje ntegerezwa kugukunda kubera ko jewe nawe turamarasana, uriko uravyumva? Urabizi kuva na kera papa kihari nta na kimwe yatubwira gisumba urukundo. Nico gituma ivyo nkora byose kigera sishobora kurenga kuri uwo mutima wo kugukunda wewe, uriko uravyumva? Ariko nawe ndakubaza, none kuguma uririmba urukundo, igihe warose umuhungu akugomwa akigera, ntitubeshanye, tubwizanye ukuri, igihe warose umuhungu akugomwa, ko na Bibiliya itubwira ngo tuzosiga abavyeyi n'imiryango tugende twubake izacu, kweri uzomuheba wemere kuguma? Nta n'umwe azoza kuruta. Nta n'umwe azoza kunduta? Nta n'umwe azoza kuruta. Ninaza kukwereka uwo muhungu azoba yangomwe. Ukamwanka nanjye sinzomwemera. Urabivuga uvyumva kandi ubivuga uvyandika ahantu. Nta kintu na kimwe kizoza kidutandukanya, niwanka nanjye nzohera. Sawa, we rero genda mu nzu unzanire amazi yo kunywa, burya numva n'inyota inyishe. Sawa, reka ndakuzanira amazi winywere. Kandi ntutebeke igihe yewe maze nigira kwa ndi. Ngenda kuzanire. Unyarukana ayo mazi. Mana, babarira kweri, narakosheje, nararenze amasezerano. Abana uri umukozi mu bandi. None jewe, none bose jewe yambwiye ati udakoresheje nino migi jewe byagusha ufite rutaha koresha umwanya none nshaka nkora iki? Koresha umwanya hariya. Ego bosi. Harufu hariya shira aha aho nyine aho. Aha, aha. Turagenda buke buke, nawe uri umukozi mu bandi, urabona. Baranyarutsa jewe bose nantumije gute kazi kakunaniye kagashoboye gaca gakora bagashoboye. Umwanya, koresha umwanya, koresha umwanya. Alo. Hinge tugonore, hinge tugonore. Mukoresha akora ngaha yaje gukora. Eh. Koresha umwanya. Wewe ntunyarutsa none wewe utikore. Arutsa. Reka tusomba yo twagonoye, pana kuvuga ngo ikorere. None we bose jewe none je yantegetse aba yantegetse. Pourquoi? Koresha umwanya. Bose bona ko bakora neza. Bakorera manini manini nyene. Bakora ayo manini manini. Hera abo wa muhungu. Wa hasi, nyarusa. Wa hasi kora akazi. Hari ku kazi. Bananje bazi ko ndabakunda, ntaho nagiye, ni impande yanyu, kandi vuba cyane ndanyarutse kuza kubatora.